Ok, noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab ntau na yom. Tij laug Tsib Caug twb los qhia txog kev cai YouTube rau saum YouTube tag lawm, vam thiab cia siab tias nej yuav mus mloog, nej yuav mus paub txog YouTube txoj kev txoj cai zoo zoo lawm. Es yog leej twg xav ua YouTube thiab no ces caum tij laug Tsib Caug qab tam sim no, tij laug Tsib Caug qhia nej mus ua YouTube tam sim no na. Yav tag los tau tij laug Tsib Caug tsis qhia los vim yog tsis tau ntseeg hais tias tij laug Tsib Caug taab ees xwb puas laib nyiaj yom. Los txog rau niaj hnub tam sim no pom tau tias tau nyiaj thiab rho tau nyiaj siv tas li lawm. Yog li ntawd kuv los qhia rau nej leej twg rau siab ua YouTube tiag tiag yeej tau nyiaj tiag tiag. Yog li ntawd peb mus kawm ua YouTube ua ke tau thaum pib txog ntua rau thaum xaus na. Thaum pib tshaj plaws lawm yog koj twb muaj ib tug Gmail, koj twb taab tau ib tug Gmail tseem tseem ceeb lawm, ces koj cia li pais kho kom xum npun lawm xwb. Tiam sis yog koj tsis tau taab Gmail, kuv qhia koj na, koj mus xab mav Gmail tshiab ntawm no na yom. Ok, koj mus nkag rau ntawm lub Gmail ntawm no na. Nkag rau Gmail no. Ok, yog tias koj tsis tau muaj Gmail ces koj tau mus xaab Gmail na. Ok, vib thi xaab Gmail twb nej yeej nkag nkag siab xaab yog nej yeej paub paub tias Gmail xaab li cas yom. Vam thiab cia siab tias nej yeej txawj xaab Gmail kawg lawm. Ok, los txog ntua qhov no ces nej mus xaab Gmail qhov no, nej mus taus rau ntawm qhov no na. Ok, taus rau ntawm qhov no ces yuav tawm los li no. Kuv mas kuv nyuam qhuav xaab tau tus Gmail tshiab na yom, kuv tsis tau phwb lawm rau qhov no na. Ok, kuv twb xaab tau Gmail tshiab ces kuv muab phwb lawm rau qhov no peb saib na. Ok, pais phwb na yom. Phwb Gmail txog qhov no ces nej nkag rau qhov no. Qhov no yog qhov kuv mus qhia peb xaab kom tau Gmail ua ntej xwb na, es kuv mam qhia qhov tias yus mus taab YouTube ne, yog taab li cas rau tom qab no, tiam sis txhua txhua zaus koj taab YouTube koj yuav tsum muaj ib tug Gmail ua ntej. Ok, xaib lais mws ua ntej tso. Xam nyab muaj ntsis qeeb thiab ua lub siab ntev ne, yog leej twg xav kawm tiag tiag tij laug Tsib Caug txiav txim siab qhia tiag tiag na. Txiav txim siab qhia lawm tiag tiag. Ok, qhov no ces kuv twb xaab lub Gmail ces kuv cia li pais phwb los xwb na. Ho yog nej tsis tau muaj Gmail nej xaab no ces nej cia li mus xaab rau hauv no na, nej xaab tus tshiab kom uas nej nyiam nyiam ces mus xaab rau hauv no na, pais rau hauv pais na. Tiam sis kuv twb muaj ces kuv cia li pais phwb xwb, tiam sis mas kuv qhia nej pais xaab tso, nkag rau hauv qhov no. Yog nej nkag rau qhov no ces nej mus taus rau qhov uas xam lav khoom qhuav ees qhov no na. Ok, yog nej mus xaab tshiab na, ces nej taus kiag rau qhov ntawd. Qhov no yog qhia mus xaab Gmail tshiab na, ces nej mus rau nej lub npe rau qhov no na. Piv xam tias lub npe no yog lub npe YouTube ntawd, ces piv xam tias tij laug Tsib Caug channel rau qhov no tau na. Li cas nej ua pais ces nws yuav muaj kom nej rau nej tus lej xov tooj rau na yom. Ces nej rau nej tus lej xov tooj rau ces tau lawm, tiam sis mas kuv tsis pais xaab na, kuv pais phwb xwb na yom. Kuv pais phwb Gmail xwb na, kuv twb muaj Gmail na. Ok, qhov no ces kuv mus sau tias lub neej, lub neej funny tas laus tiam 12@gmail.com yog kuv tus yom, kuv phwb kiag pais rau hauv lawm. Ok. Ok, tam sim no nws qhia tau tias kuv tus Gmail no nws muaj nyob kuv ib txwm siv yom, ces nws tsis pub kuv phwb lawm na. Yog tias kuv phwb tau mas yog phwb tau cov kuv tsis tau siv xwb. Ces tam sim no kuv muaj Gmail ces peb los mus kawm taab YouTube ke na. Yog thaum koj muaj ib tug Gmail na, es koj mus rau tom koj lub YouTube tom no na, kuv qhia rau koj. Thaum twg koj nkag rau tom koj lub YouTube tom no es koj pom koj tus Gmail tawm rau saum no na, ok. Piv xam koj pom tawm no no na yom, koj pom tawm rau qhov no lawm hais tias, ok, thaum koj pom tawm rau qhov no na, thaum koj pom tawm rau qhov no na, thaum koj pom koj tus YouTube nws nyob rau qhov no yom, ok, xws li tias koj pom koj tus YouTube nws tawm los nyob rau qhov no na, nws los nyob rau qhov no lawm yom. Ces koj pom tias koj muaj tus Gmail nyob rau tom no ces koj cia mus xaab xwb na, ok. Ces mus xaab puag tom no na. Ok, lub Google Chrome no vam thiab cia siab tias sawv daws yeej muaj na, yog nej tsis muaj ces mus download hauv Play Store los, yog nej muaj ces cia mus xaab ua ke xwb na. Peb nkag mus rau tias 2021 no xaab li cas na. Nkag kiag rau hauv no. Thaum nej los txog hauv no ces nej yuav tsum tau mus rau ntawm kab ntawm no, nej mus ntaus hais tias www.youtube.com li qhov saum no na. Ntaus kom thwj thwj li qhov no, www.youtube.com rau qhov no yom. Ok, thaum nej ntaus thwj no ces nej cia li khiav pais lawm xwb. Ok, thaum tawm los li no lawm ces nej tus Gmail yog nej los saib rau qhov no na. Yog tias tus no yog nej tus Gmail nej yeej nyiam lawm na, es nws tawm nyob rau qhov no ces ok lawm xwb, pais taab lawm xwb. Tiam sis yog tias nej tus Gmail uas nws nyob qhov no tseem tsis tau yog nej tus uas nej yuav los ua YouTube lawm na, ces nej yuav tsum tau pais phwb na, nej pais phwb ces nej nkag rau qhov no na, ok. Ces nej pais npuaj pais phwb na, nej pais phwb nyob rau qhov ntawm no na, phwb npas ntxis. Ces nej pais phwb ces nej cia li nkag kiag rau hauv. Thaum nej nkag kiag rau hauv zoo li no lawm ces nej pais rau nej tus Gmail na, rau nej tus Gmail rau qhov no. Rau Gmail rau qhov no tag ces koj ntaus pais ces lawv kom rau lab hav rau ces koj twb cwj koj tus lab hav tib si ne yom. Thaum koj pais xaab Gmail koj yuav tsum cwj koj tus lab hav kom zoo tshaj plaws na, ok. Ces kuv qhia peb, tam sim no kuv twb muaj, kuv twb phwb laj rau tom no na. Ces peb cia mus tab xwb. Thaum koj mus ntaus youtube.com los txog rau hauv li tag kuv qhia koj saum no na, mus ntaus youtube.com li no na yom. Thaum nws tawm los txog nab no lawm ces koj pom tias koj tus Gmail nyob rau ntawm ntawd ces koj cia li mus ua nyem nyob rau saum peb kab me saum no na. Ok, koj mus taus kiag rau saum, taus kiag rau saum ces koj los taus nyob rau ntawm kab uas nws ntawm no na, ok, kab no na. Taus kiag rau qhov no no. Thaum los txog nab no lawm ces ua siab ntev tos, yog nej xav tab YouTube tiag tiag, tab tiag tiag tau nyiaj tiag tiag na, kuv yeej tau nyiaj YouTube na, kuv thiaj li muaj ntsej muag los qhia rau nej na tsoom phooj ywg na. Ok, ces los txog ntua rau qhov no yom, ces nej mus rau ntawm lub txiv qaum me me no na, nej lub txiv qaum me me ces kuv ntawm no na yom, ok. Ces nej mus rub kom los loj zog na, xws li tias nej muab rub yom kom los loj zog, ok, thiaj li nkag lawm yooj yim. Nej taus kiag rau ntawd, ok. Thaum tawm los no ces nej mus rau ntawm kab lawv sau tias YouTube Studio qhov no na, ok. Nco ntsoov na, nkag kiag rau hauv. Qhuam tuaj thiab. Thaum nej nkag los rau hauv kab tias YouTube Studio hauv no na, ua siab ntev, koj ua maj mam siv koj lub sij hawm kawm thaum pib txog ntua rau thaum xaus vam thiab cia siab tias koj yuav tab tau ib tug YouTube rau koj, tsis mus kom leej twg tab rau koj na. Ok, thaum nej, kuv tus no mas kuv twb nkag los ib zaug na, thaum nej tsis tau nkag los ces nws yuav tawm ib nab tsi no yom, nws yuav tawm ib nab xiav xiav rau qhov no na, loj loj qhov no, ces nws muaj ib qho xiav xiav nyob qhov no ces nej cia taus kiag rau hauv xwb. Tiam sis kuv qhov no kuv twb nkag los ib zaug yom, ces nej taus kiag rau hauv ces yuav tawm zoo li kuv qhov no kiag ntag na, ok. Ces thaum nws tawm los zoo no ces nej mus ua nyob rau ntawm tus dollar ntawm no na, ok, tus dollar ntawm no na, nej mus taus rau ntawm tus dollar ntawd kiag. Qhov no ces pib kiag xwb, nej mus taus rau ntawm tus dollar ntawm no. Ok, ntawm tus dollar ntawm no no ces qhov no ces peb tsis tau muaj xiv xaib ngas lossis tias peb tsis tau muaj xiv xaab lais daib vim rau qhov tias peb teb chaws Nplog lawv tsis tau qhib rau peb ces peb tsis muaj txoj cai los ua YouTube na. Ces qhov no ces peb yuav tau pais pauv teb chaws na, tiam sis qhov no pauv tsis muaj npa has dab tsi na, thiaj laib nyiaj na, nco ntsoov na, ok. Thaum koj nkag los txog qhov no lawm no ces koj nco ntsoov hais tias koj mus liaj nyob rau ntawm qhov ntawm no na yom, koj mus pauv pov thej nyob rau ntawm qhov no no, qhov me ais no na yom. Koj tib taus rau qhov no, ces koj yuav tawm, koj yuav pom tawm pov thej los na. Ok, siab ntev tsis tshua muaj xam nyas. Koj mus tib taus rau na. Ok, thaum tawm los no ces koj mus xaiv lub pov thej Thaib na. Pov thej Thaib nyob rau qhov twg? Pov thej Thaib. Siab ntev, nrhiav pov thej Thaib. Koj yuav tsum mus nrhiav pov thej Thaib los tau, tseem ceeb mas yog pov thej Thaib yom, koj mus tab pov thej Thaib na, peb thiaj xaab lais daib na. Ok, pov thej Thaib no yom, nyem kiag rau na. Thaum tawm pov thej Thaib los txog no los ces koj mus rau tom qhov tab qhab xoom qhov no yom. Los txog ntua qhov no ces lawv yuav nyeem cov ntawv no no, nws tias meej liab tab xooj nib vaj theem xab mas xam las di nuaib no yom. Ces koj tsis txhob ok na, qhov no ces nws hais tias npog tab xooj nib npog daib tab mas xam las di nuaib no yom. Ok, ces koj mus ho kab hauv qab hauv no ces lawv yeej tiv ntej, lawv hais tias qhuaib toob kas kuaj txuj no ces tam sim no ces yog tias kuv ntawm kuv tus kheej mas kuv mus taus nyob rau kab no na, kab thib ob no na, ok. Ces kuv neb naj kom peb mus taus nyob rau kab no na, ok. Taus nyob rau kab no ces thaum nej tso video pais ces nej muab kho txhua zaus tias peb tso rau uas me nyuam yaus lossis neeg loj, nej yuav tsum mus kho qhov ntawd ib pliag kuv mam qhia rau nej. Ces nej txog nab no ces taus rau qhov ntawd na, ok. Qhov no ces kham nab thib npas tab no mab, qhov no cam nuam phuj tiv tam yom. Yog nej xav kom lawv tsis txhob pom nej cov phuj tiv tam hauv YouTube li no ces nej piv xwb na, nej piv qhov no rau xwb na. Tiam sis yog nej xav kom nej cov phuj tiv tam pov tsawg leej lawv pom ces pawj twj ywm tus me thwj li ntawd rau. Ok, los txog qhov no ces nkag kiag tom no thiab, ok. Nkag kiag tom no ces qhov thib ib no peb twb ua rau tas na, xam li qhov no na, ok. Twb xam li qhov no mus los, tiam sis peb mus saib nyob rau qhov thib ob hauv no na, saib kom zoo zoo na. Ok, qhov thib ob no los nws yeej ua xam li mus thiab na. Ces nej cia li los taus nyob rau ntawm qhov tias npas thwj no yom. Ok, nej taus nyob rau ntawm qhov tias npas thwj no na. Nej twb pom kiag yom, qhov npas thwj no yom. Qhov npas thwj ntawm no na, ok, taus kiag rau. Ok, thaum nej taus kiag rau qhov npas thwj no ces peb yuav muaj xiv xaab lais daib na. Ok, qhia rau nej na. Ces ntawm no ces lawv txoj cai qhia tias muaj qhov huam khoo kas hub xuaj YouTube los xoj khoom thaj toob mis xuab moos xav tha la nab no yom, 4,000 xuab moos, 12 lub hlis ntawd, kom txog li 12 lub hlis ntawd koj yuav tsum li muaj ua Lam caaj li ib lub xyoo ntawd koj yuav tsum tau li 4000 xuab moos thiab 1000 phuj tim tas mas koj thiaj li tau xaab lais daib no yom. Tiam sis mas txawm koj nto ob lub xyoo pais peb lub xyoo pais los yeej tsis muaj npa nhas na, qhov no lawv lam ua xwb na. Ok, tam sim no lawv lam ua xwb tsis muaj npa nhas na. Ces tam sim no ces koj twb pom tias koj xaab lais daib tau na, koj cov phuj tim tas 0, xuab moos 0 yom. Ces tam sim no koj rau siab los ua kom nws qhov no tes thiab qhov no tes ces lawv qhib nyiaj kiag rau koj xwb. Txog thaum koj qhov no ua tau qhib nyiaj lawm ces kuv mam qhia koj ua txuas ntxiv na. Ces kev ua YouTube ces nws los txog li no na. Ces los txog ntua rau lub sij hawm tam sim no ces koj mus nyem nyob rau qhov ntawm no na, ok. Nyob rau qhov no, tib kiag rau qhov no, ceeb qhuaib muaj mi xis yom. Ces koj mus taus kiag rau qhov no ces mais thwj ntsuab na tam sim no na. Ok, tau kiag na, koj tus YouTube ces nws yeej xum npun kiag tias, xum npun qhov tias koj muaj cai mus tso video thiab mus ua tau nyiaj na, ok. Ces tam sim no qhov no vib thim no tag no na ces koj mus nkag nyob rau ntawm ua, ok, koj mus nkag nyob rau ntawm qhov no, txhawm rau qhov tias mus pauv mus kho koj cov duab hauv YouTube yom. Kuv tau qhia nej txhua yam nej thiaj paub. Nyob rau ntawm qhov nws lub tus xaum muaj paj no na, ok. Nkag kiag rau hauv no. Ok, seb ntev tsis tshua muaj xam nyas zoo. Ok, thaum koj nkag los txog ntua rau qhov no lawm ces nws yuav muaj cov nab los li no na. Ok. Leej twg tseem hu los tsuas thiab, txhob maj txais, ok. Ces nej mus taus nyob rau ntawm qhov ntawm no na. Qhov no na yom, nej mus rau ntawm qhov tias kan xaab npe no na yom. Ces nej mus taus kiag rau qhov no. Ok, ces nej mus upload nej cov duab no xwb na, piv xam tias upload no yom. Upload daim duab no yog daim duab uas upload qhov no na, daim duab no daim duab me aiv tom YouTube na. Koj mus kho kiag qhov no rau. Ok, ces seb koj mus lwaj na, piv xam tias kuv mus lwaj ua daim ua ntawm no rau yom, kuv mus lwaj daim no rau na, ok. Kuv lwaj daim no rau kiag, qhov no yog kuv lwaj ua ntej xwb. Ok, txhob lwaj daim no, lwaj daim nrog kuv thiab kuv tus hluas nkauj no. Ok, lwaj daim no na, xam ntev saum no yom. Ces nws yuav tawm los no, thaum nws tawm los no ces nej cia li mus npas thwm xwb yom, npas thwm qhov no, leo leo qhov no na, ok, leo leo rau. Leo leo tau ces nws yuav tau na, nws yuav tau no na yom. Ces nej mus nyem nyob rau ntawm qhov tias phem phej no na, ok. Nej mus nyem kiag rau qhov phem phej no, ok. Ok, ces tiav qhov nab profile na, ces qhov no yog qhov nab tom nrab qaum na yom. Ok, no na, saum no na yom. Ok, nab no na. Tauj pais no yog nab uas koj tso rau tom koj nrab qaum kom pom zoo nkauj tom na. Ces koj mus upload qhov no rau thiab, ok, upload rau, ok. Thaum koj mus upload no mas kuv qhia nej mus upload yooj yim xwb os, tiam sis mas thaum rau qhov tias daim duab no ces nws txiav tsis sib haum na, kuv mus ua kom nej nkag siab na yom. Piv txwv li tias kuv mus rau ua peb daim duab no rau na, rau peb daim duab no rau na, tiam sis mas nws yuav tawm los zoo no. Nej yuav pom hais tias nws tawm los zoo no yom. Nej pom nws tawm los pom peb cov ntsej muag zoo no xwb na, nws kho tsis laib na. Ces nej pom tau tias tam sim no nej daim duab no es nws teeb YouTube teeb laib li no xwb tom nrab qaum no yom, ces nej yuav tau mus txiav nej cov duab kom nej nyiam nyiam ntawd coj los tso rau nej daim duab me me li no, ces thaum nej mus teeb ces thiaj teeb tau na, ok. Ces kuv qhia no nej nkag siab yom, ces piv xam tias kuv tso daim no rau ces leb leb qhov no dua xwb thiab, qhov no kuv mam mus pauv tom qab, tiam sis yog kuv qhia rau nej tso kom nej nkag siab tso xwb na. Ok, leb leb rau, leb leb qhov no rau. Ok, thaum leb leb los tau no ces nej mus rau qhov uas tom me ntsis xam nyab ntsis qeeb. Ok, thaum tawm los no na, laib na yom. Nej pom tau tias tawm los txog qhov no ne, laib na yom, twb tawm lawm. Ces nej mus qhov uas phwm phej no dua, ok. Tau na, ok. Tau ces qhab tuam thib peb ntawm no yog nej mus rau ib yam li nej daim video nej tso pais nej mus rau qhov no na yom, ces nws yuav tawm ib daim duab nyob rau ntawm ces kuv me no na, tiam sis qhov no kuv tsis rau kuv tsis nyiam na yom, ok. Ces tiav no xwb na YouTube na. Ces thaum koj teeb YouTube los xaus li no ces koj thim xwb na, ok. Ces koj, ok, tam sim no koj tus YouTube xum npun na, xum npun txog ntawm kev laib nyiaj na yom. Ces kuv qhia koj, koj nkag tom YouTube na, ok. Thaum koj yuav mus tso video na, qhov no kuv piv txwv qhia rau peb xwb na, kom nej ho nkag siab na. Thaum koj pom tias koj tus YouTube nyob qhov no ne yom, tus tas peb teeb na yom, ok. Ok, xooj qhov nyob qhov no ne yom. Ok, tam sim no nej pom zoo no na. Ces kuv daim duab saum no ces pas tas kuv twb hais rau nej na yom, yuav tsum tau kho zoo zoo mas coj mus tso na, kuv tsis tau kho zoo xwb. Ces tam sim no ces tau no ces nej mus, tau li no xwb na. Ces nej mus nab no na, ces nej tso video ces nej mus taus rau ntawm tus mais npuaj no na, txhua zaus nej tso video na yom, ces nej mus taus rau ntawm tus mais npuaj hauv plawv no na. Ok, Ces piv xam li kuv upload ib daim video rau peb saib na. Ces nej txog qhov no ces nej upload video rau qhov no thiab, ok. Qhov no na, nab no na. Ces piv xam li kuv upload ib daim video rau peb saib kom nej paub tso video na yom. Nkag kiag rau hauv. Piv xam li tias, piv xam li kuv muaj cov video no tiam sis mas kuv yuav thaij tshiab ces nyem rau qhov koob thaij saum no. Ok, ces piv xam li nej pom zoo no na yom. Nej pom zoo li no kiag na, piv xam tias thaij na, ok, thaij li na. Thaij Ces nej yuav tau loo na, nej nyem rau qhov tau loo na, tau loo no na. Tiam sis nco ntsoov tias txhua txhua zaus thaum nej thaij video nej txhob muab nej lub xov tooj thaij sawv ntsuj no, nej yuav tsum tso rov tas thiaj zoo nkauj na. Ces thaum nej tso tau no na, yog tias nej tsis thaij, nej muaj video nej yuav toob kas tso ces nej cia li tso xwb. Ces qhov no rau npe, seb koj nyiam lub npe zoo cas na, hais tias ua si no xwb na, ua si. Ua si ces qhov no ces nej los sau qhab a thib npais no seb nej nyiam kom cov niam cov txiv lawv los txhawb nqa nej cas, ua tsaug, ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv lossis nej sau li cas xwb, qhov no kuv sau kom nej paub xwb, es nej mam sau nej. Thaum koj sau no ces koj rov qab thim no, ces koj mus rau qhov no na, koj mus rau qhov ua ntawm no na yom. Ok, qhov no ces nej koj txhua txhua zaus koj los rau koj yuav tsum rau ob kab hauv qab no na, txhob rau saum toj no, rau qab hauv no, qhov no los hauv qab hauv no thiab. Thaum koj rau tau no tas, koj kuaj tau no tas ces qhov no los koj yuav tsum muab phwb rau xa tha la nab qhov no na. Yog tias koj qhov no tawm lub nruas phoo ces koj yuav tsum tau muab phwb rau xa tha la nab kom tawm ua li no na. Ok, ces hais txog qhov kawg hauv no no ces koj ua los lwaj qhov tias seb koj nyiam lais kav tsi yom, seb koj nyiam ua lais kav tsi na, qhov no na, qhov no na, qhov no na. Ces seb koj nyiam ua lais kav tsi na, qhov kawg hauv no, qhov kawg kiag hauv no. Piv xam tias koj daim video no yog koj mus ncig ua si ces koj yuav tsum los tso lais kav yom, ces koj los tso lais kav rau no na. Koj los xaab lais kav rau no yom, koj los xaab ib qho plaub rau no. Piv xam tias koj yuav xaab ua si lossis koj xaab li cas ces koj los ua rau hauv no yom. Ok, qhov no, ok, qhov no kuv ua tsis tau ua txog qhov no. Ok, ces kuv qhia rau nej tias xam nplev no na yom, ces nej upload pais xwb, upload saum qhov ntsuab saum no na. Ok, upload pais xwb. Ces nej yuav pom lub khiv khiav no, lub khiv khiav no mas thaum nej pom nws upload qhov no yom, nws upload video qhov no, qhov no nto na, tus twg qhov no nto na, qhov no nto plaws ces laib na, daim video no luv xwb ces saib xwb, tej zaum yuav laib na. Tshiab ntev. Ces kev ua YouTube, taab YouTube ces xaab Gmail tas ces mus xaab, mus kho kom xum npum npej li no xwb na. Ces koj muaj peev xwm los tso video rau hauv, yog muaj neeg nyiam koj lawv tuaj tiv tam koj thiab saib koj mus txog ntua rau thaum koj cov xuab moos nto thiab phuj tiv tam nto ces koj cia li qhib lais daib ces lawv tuaj saib koj ces koj yuav nce nyiaj xwb na. Ces txog thaum uas koj nce nyiaj ntawd ces koj yuav tau mus, thaum ntawd koj mus tso koj tus npas ntxhi thab nab qha rau hauv YouTube no ces lawv xa nyiaj tuaj nkaag xwb na, kev ua YouTube no xwb na. Ok, tam sim no tsis tau nto na yom. Tiam sis tam sim no peb tso video pais ces peb thim rov qab xwb na. Ces peb thim rov qab xwb. Ua YouTube ces nco ntsoov tias nej yuav tsum muaj lub studio no na. Nej yuav tsum mus download hauv Play Store los na. Txhua txhua tus ua YouTube yuav tsum muaj lub no huv tib si na, ok. Nco qab ntsoov, ces thaum nej tso nej daim video tas nej twb nkag kiag rau hauv no ne, mus kuaj xyuas na. Tam sim no yog kuv tus loj yom, kuv tus YouTube loj ces nws muaj cov qhob mus li no na, nws qhia zoo rau hauv no li no na yom. Ok, tiam sis nej taus rau saum qhov saum no nej mus saib nej tus YouTube no yom. Ok, lub taub hau saum no na, kuv muaj ob tug ces kuv mus taus rau tus saum no. Ok, taus no ces kuv tus yog tus hauv no ne yom, tus uas tag kuv taab tshiab tawm rau qhov no ne yom. Ces peb mus taus kiag rau qhov no. Ok, peb mus taus rau kuv tus tshiab tag. Thaum taus rau tus tshiab tag ces qhob mus ces nyuam qhuav xoom xwb na yom, nyuam qhuav taab laib tshiab kiag ces tej qhob mus ces xoom tsis tau muaj ntwg saib na. Ok, phuj tiv tam los tsis tau muaj na. Txhua tsav txhua yam tseem xoom tag nrho. Cov phuj xoom los saib los daim video pas tag daim no na. Ok, ces peb pom no ces daim video no yog daim pas tag na, nkag peb nkag mus saib ces yog peb mus tso saib ces saum lub YouTube saum no na. Peb mus rau saum lub YouTube saum no. Ces peb sim mus tso saib na. Tiav no xwb na, YouTube ces los tiav no xwb na yom. Ok, tsis tau muaj phuj tiv tam na. Nws los xam le, nws los tiav no xwb na. Ces nco qab ntsoov tias kev ua YouTube ces nws los no xwb, koj rau rau siab ua na, kom koj cov phuj tiv tam nce coob thiab koj lub hom phiaj thiaj li mus cuag na. Ok, ces tij laug sib caug kev qhia YouTube ces los txog lub sij hawm no li no lawm xwb thiab ntag lauj. Ces leej twg tsis tau nkag siab qhov twg txog thaum nej ua laib YouTube lawm los Nej muaj dab tsi noog tij laug sib caug los nej mam li hu tooj tuaj noog tij laug sib caug, tij laug sib caug, qhov no kuv tsis nkag siab qhia kuv no na. Es peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau koj lub sij hawm na, vam thiab cia siab tias koj kawm lawv qhov muag ntau tsav ntau yam lawm. Peb mam sib ntsib dua.